Assalawma áleykum, kanal kórermenleri. 4-iyun 2023, Nókis mashın bazar. Videolardı mashinalardan aralastırıp bárinen túsirdik. Aralas taza mashinalardan bárinen túsirdik. Video tórt bólimnen shıǵadı. Eger videoda qáte kemshilik bolsa, keshirim soraymız. Al, onda 2010 Matizden kóremiz. Úsh porshın, mashın propanda eken. Probeg qansha boldı? Probeg 182 mıń. Родной chexollarda mashın. Mashın polnıy rodnoyda eken. Kraska usı esikte bar deydi. Motor sostoyaniesi qalay, aja? Sostoyaniesi zor. Motor sostoyaniesi zor deydi. 3000 kilometr júrgen joq remonttan keyin. Remonttan keyin 3000 kilometr hám júrgen joq deydi. Jıynaldı ǵoy, ya? Awa, jıynalǵan. Mashina jıynalǵan eken, motorları. Myakiy ballonlar salınǵan. Qansha aytamız mashinǵa? 50 aytıp turman. 50 aytıp otırman deydi. Variantlar bar ma? Yoq, variant joq. Variant joq. Qayerdiń mashina? Nókis mashina. Nókistiń mashina. Pitetin qansha? Pitetin jeri 45. Pitetin jeri 45 deydi. Telefonlar aytıp jibereyik. 93lik. 93. 151. 151. 70 45. 70. 45. 70 45. Al, jigitler, qızıqqanlar bolsa xabarlasamız. 2015 Jentradan kóremiz. Probeg qansha boldı? Probeg 210 mıń. Metan bar ma? Metanlar bar, kraska. Kraskalar rodnoy. Artqa tonirovkalar salınǵan. Rasxod bar ma mashinada? Rasxod joq. Rasxod joq. Motor sostoyaniesi qalay? ABS bar ma? ABSler bar. Ashıp júr ǵoy. Qalay motordıń sostoyanieleri? Чёткий. Motor sostoyanie чёткий. May jemeydi. May jemeydi. Rasxod joq. Rasxod joq. Minip aydey beredi deydi. Qansha aytamız? 125 aytamız, 120 beremiz. 120? 120 bolsa beremiz deydi. Pitetin qansha naqqa? 120. Su pitetine 120 deydi. Sóylesemiz ǵoy. Variantlar bar ma basqa? He? Variant. Variant joq. Basqa variant joq. Qayerdiń mashina? Nókis. Nókistiń mashina. Telefonlar aytıp jibereyik. 99. 99. 680. 680. 57 77. 57 77. Al, jigitler, qızıqqanlar bolsa xabarlasamız. 2023 Damastan kóremiz. Probeg qansha boldı? 323 kilometr. Mashın benzinde, ya? Mashın benzinde. Paket mashinalardan kórsetip barıwǵa háreket etemiz. Qansha aytamız? Ya? 120? 120 million aytamız deydi. Pitetin qansha naqqa? 118. 118ge pitedi deydi. Qayerdiń mashina? Xojeliniń mashina. Telefonlar aytıp jibereyik. 90lıq. 90lıq. 594. 594. 96 90. 96 90. Al, jigitler, qızıqqanlar bolsa xabarlasańız. 2019 Damastan kóremiz, 49 mıń probeg, metanlar bar. Mashinaǵa chexollar salınǵan. Kraska bar ma? Kraska joq. 100 million ba? 100 million aytılıwı deydi. Pitetin qansha naqqa? 95ke beriledi deydi. Nókistiń mashina eken. Variantı bar ma basqa? Avtokredit bar. Telefonlar aytıp jibereyik. 99. 99. 959. 959. 41. 41. 84. 84. Al, jigitler, Qızıqqanlar bolsa xabarlasamız. 2021 Damastan kóremiz. Probeg qansha boldı? 107 ma? 107 mıń probeg. Metanlar bar ma? Metan. Metanlar bar. Мягкий balonlar salınǵan. Qansha aytamız mashinaǵa? 100 million. Pitetin qansha? 96, 97 bolıp qaladı. 96, 97ge pitedi deydi. Variantlar bar ma basqa? Basqa variant joq. Telefonlar aytıp jibereyik. 97lik. 97lik. 789. 789. 59, 57. 59, 57. Qayerdiń mashina? Nókis. Nókistiń mashina. Al, jigitler, qızıqqan bolsa xabarlasamız. 2015 Matizden kóremiz. Úsh porshın. Probeg qansha boldı? Probeg 87 mıń. Polyuks. Rodnoy chexolları menen metanı bar. Kraska bar ma? Kraska rodnoy. Motor qalay sostoyanie? Motor sostoyaniesi zor deydi. Qansha aytamız mashinaǵa? 58 aytıp otırmız, beredi. 58 million aytıp otırmız deydi. Variant bar ma? Variant bar, kelisim bar. Variantlar bar. Qanday variantlar bar? Dogovor bar. Dogovor qansha menen dogovor? 20 mıń beriledi. 20 mıń beriledi. Izi qansha qaladı? Qalǵanı sponsor menen beriledi. Qalǵanı sponsor menen beriledi deydi. Qayerdiń mashina? Nókis. Nókistiń mashina. Telefonlar aytıp jibereyik. 91. 91. 387. 387. 00 27. 00 27. Al, jigitler, qızıqqanlar bolsa xabarlasamız. 2023, avtomat korobka, metallik svet. Probeg qansha boldı? Probegi? 5600 deydi. Rodnoy chexolları menen. Metan bar ma? Mashın benzinde. Qansha aytamız buǵan? 185. 185. Variant bar ma? Variant naq avtokredit. Naq avtokredit. Sparkka barter qilaman. Sparkka barter bar deydi. Nexia 3ke. Pitetin qansha? Kelisemiz. Pitetin kelisemiz deydi. Telefonlar aytıp jibereyik. 93. 93 716 95 55. Qayerdiń mashina? Xojeli. Xojeli mashina. Al, jigitler, qızıqqan bolsa xabarlasamız. 2023 Trackerden kóremiz. Ekinshi poziciya. Probeg qansha boldı? Probegler. Probeg júrgen joq deydi. Mashın benzinde. Mashın tonirovkada. Tesla monitorlar salınǵan. Qansha aytamız buǵan? 275 aytıp otırmız. 275 million aytıp otırmız deydi. Balonlar da myagkiy. Balonlar myagkiy eken. Myagkiy balon qoydırdıq. Variantlar bar ma? Qanday? Dogovor ma? Avtokredit bar. Avtokredit bar. Avtokredit bar. Pitetin qansha naqqa? 170 bolsa berip jiberemen. 270 bolsa berip jiberemen deydi. Xojeli mashina ǵoy. Naq bolsa, naq bolsa. Xojeliniń mashina. Telefonlar aytıp jibereyik. 93ten. 93. 487. 487. 12 73. 12 73. Al, jigitler. Qazaqstanǵa sálem de. Baylarǵa sálem de. Al, jigitler, qızıqqanlar bolsa. 2020 Kobalttan kóremiz, ekinshi poziciya. 29 mıń probeg. Mashın benzinde. Полный tonirovka bar. Kraska bar ma? Kraska joq. Kraskalar joq. Mashın garantiya. Mashın garantiya. Mashın, salonnan mingen mashın. Salonnan mingen mashın deydi. Qansha aytamız buǵan? Ha? Qansha aytamız? 170 aytıp turman. 170 aytıp otırman deydi. Bitetin qansha naqqa? 65. 165. Variantlar bar ma? Variant. Variant avtokredit, naq. Avtokredit, naq. Telefonlardı aytıp jibereyik. Telefon. 93. 93. 487. 487. 12 73. 12 73. Qayerdiń mashina? Xojeliniń mashina. Al, jigitler, qızıqqanlar bolsa xabarlasamız. 2023 Damastan kóremiz. Metalları bar. Probeg qansha boldı? 4600 boldı deydi probegler. Родной probegi. Kraska bar ma? Kraska joq, taza. Kraska joq. Chexollar salınǵan. Мягкий boldı, salınǵan. Qansha aytamız mashinǵa? Qansha ayttıq? 128. Variantlar bar ma? Naq avtokredit. Pitetin qansha naqqa? Kele bersin, sóylesemiz. Qayerdiń mashina? Nókistiń mashina. Telefonlar aytıp jibereyik. 97 359 15 15 11. 15 15. Al, jigitler, qızıqqanlar bolsa xabarlasamız. 2023 Damastan kóremiz. Mashın benzinde. Probeg qansha boldı? 340 kilometr. Maydıń aqırında keldi deydi mashın. Qansha aytamız mashinǵa? 118 bolsa 118 bolsa beremen deydi. Qayram soń ishinde deydi. Úyleri qayerde? Nókiste Aydın jolı deydi. Telefonlar aytıp jibereyik. 94 317 74 27. Al, jigitler, usı nomerlerge zvondap. 2023 Damastan kóremiz. 317 kilometr probegleri. Metan bar ma? Yoq, hesh zat joq. 2 kúnlik mashina. 2 kúnlik mashina deydi. Mashın benzinde. Qansha aytamız buǵan? 23 aytıp atırmız. 123 aytıp otırman deydi. Variantlar bar ma? Yoq, naq. Naq avtokredit. Pitetin qansha naqqa? 20 bolsa. 120 bolsa berip jiberemen deydi. Telefonlar aytıp jibereyik. 90lıq. 90lıq. 577. 577. 51 30. Qayerdiń mashina? Xojeli. Xojeliniń mashina. Al, jigitler, qızıqqanlar bolsa xabarlasıń.